Farið verður fram á 4 vikna gæsluvarðhald yfir Íslendingnum sem grunaður að hafa orðið bróður sínum að bana í Finnmörk í Norður Noregi í fyrrinótt. Hann var í nálgunarbanni eftir að hafa haft í hótunum. Forsætisráðherra vill fá svar við því hvert kolefnisfótspor stórskipahafnar í Finnafirði verður. Hún segir nauðsynlegt að átta sig á umfangi verkefnisins áður en nokkrar ákvarðanir það verði teknar. Spánverjar gengu að kjörborðinu í dag. Kjörstöðum var lokað fyrir klukkustund. Útgönguspár benda til þess að flokkur forsætisráðherra fái mest fylgi. Á meðan fólk í Noregi og Svíþjóð greiðir ekkert fyrir lyf og tæki vegna sykursýki, kostnaður fólks hér á landi 100.000 krónur á ári. Geti fólk tínt upp rusl heima hjá sér, getur það líka tínt upp rusl í umhverfi sínu. Þetta segir ungur plokkari sem var á meðal fjölmargra sem tóku þátt í stóra plokkdeginum í dag. Komiði sæl. Annar Íslendingurinn sem í haldi lögreglunar í Finnmörk í Noregi grunaður að hafa skotið bróður sinn til bana hafði verið í nálgunarbanni gagnvart honum í rúma viku vegna hótana. Tveir Íslendingar eru í haldi lögreglunar í Finnmörk eftir að fertugur Íslendingur var skotinn til bana fyrir utan heimili sitt í Mehamn í fyrrinótt. Þeir voru handteknir í nágrenninu eftir að bíll sem talið að þeir hafi stolið fannst í skurði. Sá sem lést og annar hinnar handteknu eru bræður. Sá síðan nefndi á brota fyrirlað baki á Íslandi. Í tilkynningu frá lögreglunni í Finnmörk segir að hann hafi verið úrskurðaður í nálgunarbann gegn bróður sínum 17. apríl eftir að hafa haft í hótunum við hann. Þessar hótanir höfðu verið til rannsóknar hjá lögreglunni fyrir skotárásina. Lögreglan vill ekki fara nánar í þær að svo stöddu. Farið verður fram á 4 vikna gæsluvarðhald yfir honum á morgun en hann hefur ekki enn viljað láta yfirheyra sig. Hinn Íslendingurinn sem í haldi grunaður að hafa átt þátt í manndrápinu. Farið verður fram á 1 viku gæsluvarðhald yfir honum. Hann hefur neitað sök. Min klient erkjenner ikke straffeskyld, og han stiller seg også helt uforstående til hvorfor han siktet for drap eller medvirkning til drap. Þeir verða yfirheyrðir á næstu dögum en þeir eru báðir í einangrun. Lögregla ætlar ekki að birta nöfn þeirra sem koma að málinu að svo stöddu vegna þess að ekki víst að búið sé að ná í alla aðstandendur þeirra á Íslandi. Í gær og í dag hafa verið teknar skýrslur af vitnum. Mehamn í Finnmörk í norður Noregi. Bærin í einu af nyrsta byggðarlagi í heimi og í honum búa 1100 manns. Þar af nokkrir tugir Íslendinga. Þeir sem fréttastofa hefur náð tali af í dag segja mikla sorg í bæjarfélaginu. Samfélagið sé hálf lamað. Þeim sem vilja hefur verið boðin áfallahjálp. Forsætisráðherra segir að svara verið því hvert kolefnisfótspor fyrirhugaðarar stórskipahafnar í Finnafirði verður. Stjórnvöld eiga von á skýrslu áformin. Fulltrúar Langanesbyggðar, Vopnafjarðarhrepps, Þýska félagsins Bremenports og verkfræðistofunar Eflu skrifuðu fyrir þessu mánuði undir samninga þróun og uppbyggingu stórskipahafnar í Finnafirði. Markmið að byggja upp alþjóðlega höfn og iðnaðar og þjónustusvæði sem tengir saman Asíu, austurströnd Bandaríkjanna og Evrópu. Svæði sem hort til nær yfir 1300 hektara. Aðkoma stjórnvalda hefur fyrst og fremst verið svo að fylgjast með því þeim umræðum sem hafa verið í gangi milli sveitafélaganna á svæðinu og þeirra erlendu fyrirtækja sem hafa áhuga á fjárfestingum á þessu svæði. En það hins vegar mikilvægt fyrir stjórnvöld að fá svör við tilteknum spurningum því allar framkvæmdir á þessu svæði þurfa að ríma við til að mynda okkar aðgerðaáætlun í loftslagsmálum. Þannig að það þarf að svara því hvert kolefnisfótspor þessara framkvæmda verður. Þá segir Katrín einnig mikilvægt að verkefnið rými við áformum alþjóðlega leitar- og björgunarmiðstöð á norðurslóðum á þessu svæði. Stjórnvöld eigi von á skýrslu stórskipahöfnina sem farið verði yfir á vettvangi stjórnmálanna. Eins og fram hefur komið margir landeigendur afar gagnrýnir á verkefnið. Alþjóðleg hafnarstarfsemi með tilheyrandi iðnaði verði allt of mikið inngrip í náttúruna og passi engan veginn við þá búsetu sem í Finnafirði í dag. Hvaða aðgerða gætu þið gripið til ef allir fyrst kolefnisfótsporið verður of mikið? Já, þetta er auðvitað ekkit sem að gerast á morgun, þannig að það fyrst og fremst mikilvægt held ég áður en ákvarðanir og teknar að við séum búin að svona sjá fyrir umfang þessara framkvæmda sem eru fyrirhugaðar
hver tímaáætlunin er í því og setja okkur niður svona stefnu um þau mál. Þú hljómar svona dálítið eins og sett pínu efins um þessa framkvæmd. Já, eins og ég segi, það er ekki þannig að þetta mál sé komið á þann stig að þetta sé komið á neitt framkvæmdastig. Það sem stjórnvöld vilja gera er bara fylgjast vel með frá upphafi þannig að við höfum yfirsýn við málið frá upphafi. Iðnaðarmenn og Samtök atvinnulífsins hafa setið á vinnufundum með ríkissáttasemjara alla helgina. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir, fréttamaður, er við Karphúsið. Hólmfríður, iðnaðarmenn eru farnir að ókyrrast, er það ekki? Jú, mikið rétt. Iðnaðarmenn eru tilbúinir með aðgerðarpakka verkföll sem þeir hafa hótað að beita ef ekki næðist niðurstaða hér hjá ríkissáttasemjara helgina. Hjá mér er Kristján Þórður, talsmaður iðnaðarmanna. Kristján, hver er staðan eftir helgina? Já, staðan er svo að við erum búin að vera að funda núna síðustu daga alveg með samtökum atvinnulífsins hér í húsinu og til þess að reyna að íta málum eins langt eins og mögulegt er. Akkurat í þessum tölu orðum að þá erum við að funda með baklandi okkar og svona bara meta stöðuna og hvernig við ætlum að fara í næstu skref í þessum sem við ræðum okkar. Hvernig er hljóðið í baklandinu? Ja, hljóðið er bara búið að vera mjög þungt og það hefur verið mikill pyrringur í hópnum og menn vilja fara að fá eitthvað samning sem er ásættanlegur fyrir okkar félagsmenn og það er verið að meta núna svona hvernig bara staðan er í þeim hópi. Þið hafið óhótaði að fara í aðgerðir ef ekki næðist niðurstaða hér helgina. Eru það að fara í atkvæðagreiðslur verkföll? Já, það kemur ljós núna í kvöld bara eftir fundin með okkar baklandi og þá munum við bara taka ákvörðun um næstu skref. Og ef að menn telja okkur ekki vera komin að það langt að þeir séu sáttir að þá munum við grípa til þess, já. En það, við erum semst að ræða það núna. Hvenær sérðu fyrir þeir að þau verkvöld yrðu þið þá? Já, ferlið tekur ákveðin tíma samkvæmt lögunum að það tekur einhverjar tvær vikur að minnstakosti að vinna að því að afgreiða slíkt, þannig að þetta er eitthvað slíkt ferli sem að myndi þurfa að lágmarki. Og hvernig sérðu fyrir þeir að þau verkföll yrðu? Eru þetta allsherjar verkföll eða takið fyrir hópa eins og Vaffer og Efling gerði? Já, við myndum taka fyrir ákveðna hópa og það er svona planið sem við erum að vinna út frá en munum ekkert gefa út með það neitt fyrir en við ákveðum þetta endalega. Frábært, takk fyrir þetta. Við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með þessu en látum við sér lokið hérna frá ríkissáttasemjara en næsti fundur iðnaðarmanna með atvinnurekendur verður klukkan 10 í fyrirmálið. Einmitt, takk fyrir þetta, Hólmfríður Dagný. En þá fyrir við til útlanda. Spánverjar gengu til þingkosninga í dag í þriðja sinn á 4 árum. Kjörstöðum var lokað fyrir skömmu, fyrstu útgöngu spár benda til þess að flokkur forsætisráðherrans fái mest fylgi. Kjörstaðir voru opnaðar klukkan 7 í morgun að íslenskum tíma og lokað klukkan 6 í kvöld. Staðan í spænskum stjórnmálum eru margt óvenjuleg og viðkvæm. Þingkosningarnir í dag eru þær þriðju á 4 árum, en Pedro Sánchez, forsætisráðherra, boðaði til þeirra í febrúar eftir að spænska þingið hafnaði fjárlagafrumvarpans. Þá bendir allt til þess að Vox, flokkur þjóðernissinna, sem telst langt til hægri í stjórnmálum, nái inn á þingi fyrsta sinn. Flokkurinn vill harðlínustefni í málefnum innflytjenda, er á móti þungunarofi og vill afnema lögum kynbundið ofbeldi. Það kom mörgum á óvart þegar flokkurinn kom mönnum á hérastingi lok síðasta árs, en hann hlaut góða kosningu í Andalúsíu og er búist við að hann fái einnig góða kosningu á því svæði í dag. Una cinna que te pueden pegar una enfermedad también, una epidemia porque África ve lo que hay metido ahí, el ébola está todo la enfermedad que hay la tele que Lengst af voru tveir flokkar ráðandi í spænskum stjórnmálum. Sósialistaflokkurinn, flokkur Sánchez forsætisráðherra og Lýðflokkurinn sem er flokkur Marianos Rajoy fyrrum forsætisráðherra. Á síðustu árum hefur flokkunum hins vegar farið fjölgandi sem þykir til marks um vaxandi óeiningu mikilvæg mál líkt og efnahagsmál og stöðu Katalóníu. Está todo muy abierto, es muy difícil saber si va a salir con mayoría algún partido. Muy complicado que salga con mayoría. Está muy dividido el voto. Si antes con 2 partidos estaba difícil, pues ahora con 4 o 5 más todavía. Así que bueno, imagino que empezará a haber ahí acuerdos por todas partes, a ver cuáles salen. Ólöf, fyrstu tölur áttu að birtast núna klukkan 7, eru þær komnar? Nei, við vorum að vonast þess að vera með glóðvolgar tölur hér, en tímiður þær ekki ennþá komnar, en það búið að birta útgönguspár og það kannski vert að taka fram að í síðustu 2 kosningum þá hafa þær ekki gefið rétta mynd af niðurstöðum kosninganna, en ef við kíkjum aðeins á þetta, þá sjáum við hér hvaða fylgi flokkunum var spáð og svo niðurstöður úr útgönguspám
Og það eru svona nokkurn veginn í takt. Sósíalistaflokkur, flokkur sem sagt forsætisráðherra er ennþá efstur. En svo er næstur Lýðflokkurinn, þetta er reyndar hans versta útkoma bara frá upphafi. Já. Og svo vekur athygli að Vox sem er þarna lengst til hægri, hann fær nokkuð mikið fylgi. Akkurat og þessar kosningar hafa svolítið svona allra augu hafa beinst að þessum flokki. Hann hefur ekki náð sæti að þingi áður. Og eins og segir, svona er alveg yst á hægri væng stjórnmálana, en er þarna, samkvæmt þessu, að ná svona 12%. Og, en ef við kíkjum aðeins á hvernig það mun ganga að mynda stjórn. Já, það getur orðið flókið eða eitthvað. Já, það er nefnilega, gæti svona viðbúið það verði efritt. Að því að hvorki hægri nýja vinstrivængurinn er að fá þarna hreinan meirihluta á þingi og við þurfum heila bara svona að sjá hvað kemur út úr þessum kosningum og það var eiginlega svolítið spennandi að sjá loka niðurstöðuna því að 40% kjósenda var enn óákveðin bara núna rétt fyrir kosningar. Einmitt og við fjöllum fyrstu tölur á vefnum okkar rúf.is sem leða það að berast. Akkurat. Takk Ólöf fyrir að koma og útskýra þetta fyrir okkur. En þá hingað heim aftur, mikill munur á aðstoðu ríkisins hér á landi og annars staðar á Norðurlöndunum við fólk með sykursýki. Noregur og Svíþjóð standa þar fremst en ekki þarf að greiða fyrir tæki og lyf sem tengjast sjúkdómnum. Í Lillehammer í Noregi eru íslensku læknarnir Þóróttur og Aðalheiður búin að koma sér vel fyrir en tvö af fjórum börnum þeirra hjóna eru með sykursýki típu 1. Þetta er ekkit rosalega arfgengt. Ef þú ert með sykursýki típu 1 þá eru bara 5% líkur að annar fyrstigráðu ættingi fái sama sjúkdóm. Önnur læknahjón, þau Rannveig og Ronny sem búsett eru í Svíþjóð og eru heimsókn í Lillehammer eiga líka tvö sykursjúk börn. Það var Iðunn sem greindist fyrst. Hún var þá 30 ára. Fjórum vikum setna þá greinist þarna saga stóri systur Iðunnar. Já, vertu fyrir á menningiðinni. Fjölskyldurnar hafa ekki þurft að leggja út krónu í tengslu við sjúkdóm barnanna. Hvorki í tæki né lyf. Öll lyf eru alltaf algjörlega ókeypis. Allt insulín. Og ekki bara insulín, heldur líka krem til þess að deyfa húðina fyrir stungur við skipta á insulindælum. Líka lyf vegna ertingar í húðinni, öll lyf. Hér á landi tækjaframboð ekki sambærilegt og þurfa sykursjúkir að greiða og yfir 100.000 krónur á ári vegna lyfja og tækja. Þú ert 3,5 og þú átti að gefa þeir fyrir 35 krónur. Nánar verður fjallaði málið í landanum að loknum íþróttum og veðri. Jules Verne, Halldór Laxness og Bárður Snæfells Ás eru á meðal þeirra sem koma við sögu í nýri þjóðgarðs miðstöð sem nú verið að reisa við Snæfellsjökul. Áætlaður kostnaður við verkið nemur tæpum 600 milljónum króna. Nýja þjóðgarðs miðstöðin verður á Hellissandi og leysir af gömlu miðstöðin á Malarrifi. Jarðvegsvinna hafin en á allra næstu vikum verða framkvæmdir við bygginguna sjálfa boðnar út. Stefnt er að því að opna miðstöðina ekki síðar en sumari 2021 þegar þjóðgarðurinn verður 20 ára gamall. Mun þetta breyta miklu fyrir þjóðgarðinn? Já, sannarlega. Þetta mun auka töluvert starfsemi okkar. Við þurfum að fjölga fólki til þess að reka þetta hús. Og já, þetta mun breyta miklu og ég vænti þess og vona að meiri hluti gesta komi hingað inn. Og það verður nú eiginlega gerast vegna þess að svona framkvæmdi kostnaðarsöm. Og þá hvílir svo skild á okkur að tryggja að húsið sé notað. Áætlaður heildar kostnaður við framkvæmdina nemur tæpum 600 milljónum króna. Í miðstöðinni verður meðal annars gestamóttaka, fundarsalur, salernis, aðstaða og minjagripaverslun. Þá eru búið upp á ýmiskonar fræðslu, auk þess sem setja upp sýningar sem tengjast svæðinu. Á meðal þess sem kemur til greina að gera að setja upp sýningu sögu Jules Verne, leyndardóma Snæfellsjökuls. Það eitt af því sem við erum að skoða, hvort við ættum að taka einhverja frægar sögur eða eitthvað sem hefur gerst hér og setja það upp sem sýningu í húsið. En við þurfum að hafa eitthvað sem dregur að og hefur aðdrátt og saga Jules Verne, leyndardóma Snæfellsjökuls er góð. En það eru sannarlega fleiri sögur því að bæði var nú Halldór Laxness sem skrifaði Kristni Haldundir Jökli sem gerist reyndar og ég greindu þetta svæði en svo ekki, síðast en ekki síst er það Bárðarsaga sem er náttúrulega alveg stórfenglegt ævintýri og væri gaman að setja upp í svona húsi þannig að það eru vönd að ráða hjá okkur. Það er stórkostlegt að fylgjast með bætingunum, segir sjúkraþjálfari sem heldur líkamsræktar námskeið fyrir eldri borgara. Stjórnvöld þurfi að leggja meiri áherslu og hreyfingu eldra fólks í því sé sparnaður fyrir heilbrigðiskerfið. Byrjar einhvern mun á þér líkamlega eftir að þú byrjar? Já, ég finn stóra mun. Ég var kominn nánsir langt niður áramótin og það er alveg gjörbreytt ástandi.
Hér á líkamsræktastöðinni Bjargi á Akureyri hefur orðið sprenging í aðsókn eldra fólks. Fyrir 3 árum var einn hópur á námskeiði fyrir 60 ára eldri, í vetur voru hóparnir 3 og að jafnaði 70 manns á námskeiði. Það er bara held ég meiri vitundavakning varðandi heilsu, eldri borgar líka, við höfum svolítið verið fókusverið á kannski börn og unglinga og svona þarna á milli. Að mínum mati hefur vantað úrræði fyrir hennan hóp, við erum duglega að segja þeim að þau verða að hreyfa sig, það sé gott. En mér hefur fundist svona að það vanti kannski að beina þeim svolítið meira og leiða þeim svolítið áfram. Anni vinnur nú að meistaraverkefni sínu hreyfingu eldri borgara. Hún hvetur sveitafélög til að taka upp frístundastyrki fyrir eldri borgara þar sem þeir séu hvetjandi og hjálpi fólki að byrja. Við vitum það að fyrirbyggjandi aðgerðir eru til lengri tíma litið náttúrulega miklu ódýrari heldur en að missa fólk í þennan heilsubrest. Það kostar að fá fólk inn á öldrunarheimilin og stofnanir með hverjum einstaklega sem við getum haldið gangandi og búið sjálfstæðum heima við að þá er það sparnað fyrir heilbrigðiskerfið. Þá er ávinningur líkamsræktar ekki einungis líkamlegur. Margir búa einir og eru ekkert félagslega kannski vel settir að þá getur þetta verið hluti af því að bara koma og spjalla og þau fara í pottinn á eftir og fá sér kaffi og þannig að þetta er aðeins meira heldur en bara að koma og æfa. Er einhver ráð til fólk sem langar að byrja að hreyfa sig en kemur sér ekki af stað? Það er að drífa sig einmitt í þessa hópa sem er boðið upp á hérna fyrir fullorðið fólk. Það er alveg kjörið. Fjöldi fólks tíndi rusl um allt land í dag þegar stóri plokkdagurinn var haldinn annað árið í röð. Stemt var að því að tína minnst 1000 poka af rusli á höfuðborgarsvæðinu. Þeir Guðmundur Ingi Guðbrandsson umhverfisráðherra og Atli Svavarsson ungur umhverfissinni settu plokkdaginn í morgun með því að klippa á plastborða sem hafði flækst utan um birkitré. Þar með er stóri plokkdagurinn á Íslandi settur árið 2019. Alls var plokkað á 9 svæðum á höfuðborgarsvæðinu í dag, auk þess sem fregnir bárust af plokki mun víðar á landinu. Hvað ætlar að plokka mikið í dag? Örugglega svona 3-4 poka, meiri ef ég get. Ja, Guðmundur, þú ert að leggja þitt að mörkum? Maður reynir, alveg hreint. Þetta er alveg frábært að sjá hvað margir taka þátt í því að plokka, ekki bara á stóra plokkdeginu sem er í dag, heldur almennt. Þannig að ég fagna þessu innilega bæði þessu hér í dag og svo bara almennt þessu átaki sem er í þjóðfélaginu og mikla krafti. Ert þú sjálfur duglegur að plokka? Ég geri það stundum þegar ég svona gef mér tíma til þess að fara út í náttúruna. Hef gert það lengi, vann sem landvörður lengi og þá læri maður þetta að ef það er rusl fyrir fram að mann þá tínir maður upp, það er bara þannig. Er eitthvað svona markmið að tína eitthvað x mörg kíló eða slíkt? Nei, við vitum eiginlega ekki alveg hvað við erum að miða við, en eina svona haldbara talan sem ég með frá því fyrra er að það fóru 200 og eitthvað pokar á þjónustumiðstöðuna fyrir ofan Elliðá hjá Reykjavíkurborg í fyrra og við ætlum að gera betur en það. Það er svo mikið víst, við ætlum að fara í helst 1000 poka. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands og Elísa Rít eiginkona hans létu ekki sitt eftir liggja og plokkuði heimabæ sínum Garðabæ. Við erum að fara í the forest. Þetta gerist hjá okkur. Já, hvað er þetta? Ok, ok. Þegar ég fyrir út að hlaupa, þá er það að plokka líka. Þá er þetta svo mikið hreyfing, þetta bara núna. Já. Mér langar bara allir taka þátt í þessu. Bara ekkert slór. Ef maður er að taka upp rusl heima hjá sér, þá getur maður líka gert það í garðinum sínum eða í hverfinu sínu. Kirkjuorgel úr Landakirkju sem laskaðist í Vestmanneyjagosinu sómir sér nú vel í nýrri viðbyggingu við trélistasafn á bænum Forsæti í Flóa. Eigandinn telur að það hafi aldrei hljómaði af vel. Það eru margir sem minnka við sig húsnæði á efri árum og það gerðu hjónin á bænum Forsæti. Það sem þó flekti málið var að þá þurfti að finna kirkjuorgelinu nýjan stað, en það hafði verið í íbúðahúsnæði þeirra hjóna í 40 ár. Ólafur Sigurjónsson trésmiður ákvað því að byggja við safn þeirra hjóna á bænum tré og list. Saga þessa hljóðfæris er svo að það er byggt fyrst 43 og er kirkjuorgel Landakirkju í Vestmannaeyjum. Síðan er það tekið niður 66 minni mig og stækkað talsvert. En svo verður eldgosið í Vestmannaeyjum sem allir muna nú eftir og þá er það dæmt svo laskað að það borgi sig ekki að gera það upp.
Ólafur bauð í kirkjuorgelið á sínum tíma og hefur spilað á það allar götur síðan. Nú sómir orgelið sér vel í nýjasta hluta trélistasafnsins sem er helgaður tónlist. Og það búið að vera mikið dýrgripur allar tíð. En núna náttúrulega fyrst nýtörðu sínu og ég ef að það hafi nokkuð tíma að hljóma þessu vel eins og núna. Á tríólist kennir ýmissa grasa. Þar er meðal annars handverk listakonunnar Siggu á Grund. Þetta er jörðin sem tók Ólaf 400 klukkustundir að smíða. Hún er samansett úr 145 spýtum og 65 viðartegundir notaðar. Hugsunin er svo bara að minna okkur á að við þurfum að fara að gæta okkar með jörðina. Og tréð er náttúrulega eins og við vitum stór þáttur í því að binda kolefnið. Og þegar vinnudeginum er lokið finnst Ólafi upplagt að setjast við orgelið góða. Theodór, það er stormviðvörun á Suðurlandi í kvöld. Já, það eru skil að koma upp á landi og núna seint í kvöld og eitthvað fram á nótt að þá verður allhvers austanótt síðist á landinu. Ef við erum aðal að tala svæði þá undir Eyjafjöllum, getur einnig verið í Skaftafelli og þar fyrir austan. En áhrifin eru lítil í rauninni annars staðar og fyrst á nótti bara að vera að vara við fyrir svona léttu okkur tæki eða tengi vegna sem er að ferða á þessum tíma. En það er vantilega að þú lítið á svona seint um kvöld eða nóttu. Einmitt, en þú ferði yfir veðurspána betur hérna eftir. Gerja. Og þá skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson er með í íþróttum kvöldsins. Valskonur fögnuðu Íslandsmeistaratitli í handbolta í dag. Það er unnu þrefalt í vetur. Valskonur fögnuðu Íslandsmeistaratitli í körfubolta í gær. Það er unnu líka þrefalt í vetur. Og enn er allt í játnum og öllum vígstöðum ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta. Tæft var teflt í dag. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Farið verður fram á 4 vikna gæsluvarðhald yfir Íslendingnum sem er grunaður að hafa orðið bróður sínum að bana í Finnmörk í Norður Noregi í fyrrinótt. Hann var í nálgunarbanni eftir að hafa haft í hótunum. Forsætisráðherra vill fá svar við því hvert kolefnisfótspor stórskipahafnar í Finnafirði verður. Hún segir nauðsynlegt að átta sig á umfangi verkefnisins áður en nokkrar ákvarðanir það verði teknar. Spánverjar gengu að kjörborðinu í dag, kjörstöðum var lokað fyrir klukkustund. Útgönguspár benda til þess að flokkur forsætisráðherra fái mest fylgi. Á meðan fólk í Noregi og Svíþjóð greiðir ekkert fyrir lyf og tæki vegna sykursýki, er kostnaður fólks hér á landi 100.000 krónur á ári. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúf.is. Segjum þetta gott að sinni og þökkum samfylgdina. Verið sæl.